Rong asar atum kechari kachalon un ajakong pidet pen kechengsi Traditional Village Court mate TVC Arnam Langpi Rong Asar Havar Amei pen seke kachipi amei pamanpon. Pini Vosik niphai kethom arni lakha ingkoi ra phli Deopani MAC constituency keparlo number Nodi Tea Estate Auditorium Hall along Karbi Rong Asar Amei mate KRAA Arnam Langpi Rong Asar Havar Amei ahin pen patirpiponsi kechengsi Traditional Village Court aseke amei pamanpon. Traditional Village Court mate TVC bisar kindar aron aseke amei along meiphu Joysing Bey pen chepahemphupon pen along Khorsing Terang chunbang ahin pensi aluhi pachini apor enponlo. Lasonsi kechengsi Traditional Village Court bisar kindar aron kechari aseke kachipipon amei along aluhi aman pen Senior Advocate Sarthe Ronghi, Advocate DS Lekthe, Advocate Jivan Bey atum bisar kindar aron atang kangsai ajakong thanpon. Non kedobom sorkar atum gazette notification piponlo, piponsi non abangke rong asar atum, traditional rong asar atum. Rong asar abangke dak ke sorkari arong asar ta do, lapen te traditional arong asar ta do, abangke traditional arong asar atum, ate hako pen Karbi arong asar binong atum, atum aphan non gazette notification pi pen jakong piponlo. Bangso kechengsi Traditional Village Court aseke kipi amei along Deopani MAC Sorbon Kumar Telenga chetongdun lapen kadokave rong throksi-kep ra throk rong asar atum chetongdunsi kechengsi Traditional Village Court mate TVC aseke kipi amei ingsamjin pen pachunpon. Itum abangke ajakong abangke lasonsi dolo, tribals angbong. Inglong aso pen inglong aso ke chibong chichok chitheng pen danglok chongho chonghi kadokave anta itum ingsai atum lo. Seta tribal pen non tribal pensi chibong lo pulote lason ake itum ingsai. Lasi chingvai mane hini abangke jongsi alam oi jongsi thana along pidamdetlo pulote thana pulote lapu sorkar anatthu si damdepo, sorkar aron si damdepo, sorkar pensi ingsai. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.